Slide a lem leh i Lai Siangtho bulphuh pen tuni-a Thessalonika masa lian 5 neu 12 le 13na maw? Neu bel neu pian kimu zo hia? Kimu lel mate. Koi lai om leng liah lo pen ding ka hia? Hehpihna tawh i simkhawm thei dia. Thessalonika lian 1, sorry, a masa a lian 5, neu 12 pan 13 maw? Tu-in sanggamte aw, note lakah nasep a hahkatte le Topa sungah note hong makaih-a thu hong hilh mite na zahtak nadingun kong thum hi. Amaute nasepna hangin itna tawh na thupi ngaihsut mahmah un. Note zong khat le khat na kilem un. Topan thupha piaksak kammal a thakin eite ading thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah, denin siapan zong genin Pasian nasem ci ve hangin ah, hih lemzaw i sak peuhpeuh tawh bulh ding hi mah in ci. Tuucingte i ci zong maw, tungah thu um mite vaipuak cih a thulu dan khat in ah guang in ah, hih Lai Siangtho tungtawn in ah hun tomno sung tha la khawm leng cih tuni-a i lunggulhna hi maw? In hih Thessalonika pawlpite pen a pahtak hoihna tampi tak om maw? Pasian thu zong lunglut uh, itna, hehpihna, lametna, upna tawh zong a nungta ahihna Lai Siangtho sung kigen in ah, hih Thessalonika khua Paul i laikhakte pen a tom mahmah bat hangin ah thu guicing mahmah, tapidaw nuntakna huam kim mahmah laikhak na hi. Hih ngana sung bekbek zong sim leng thupi, thukhilpi thum a huam hi in ah, khatna ah Pasian a dinga kipia a nasemte tungah i hihzia ding ci ni maw? Bangci bawl ding, bangci zahtak ding, bangci it ding cih na gen a, tua khit takteh a zomah bang na gen hiam cih leh, thu um mite khat le khat bangci a nuntak ding, khat le khat bangci kipanpih ding, bangci kihuh ding cih gen in ah, a tawpna thu um mi khat le Pasian kizopna sunga bangci nuntak ding cih thuguipi thum hih a lian ngana in ah na khilkhawm hi. In tua sung panin ah tuni-in ah a masa pen ahi, thu um mi i hihna sungah eite Pasian in ah ama tangah hong zat i makaite, ahih kei leh i siate bangci bangah en va tung pian ding maw? Bangci bangah en amau tungah va gamta ding cih hong hilhna Lai Siangtho mun hi cih a masa in ah a tomin kigen nuam hang. In ah hih sung panin ah ken a zaw deuh in ah kammal thum khawng hong lakhia nuam. A masa in ah nasep a hahkatte ci maw? Nasep a hahkatte na zahtak un ci-in ah sawltak Paul in ah thumna tawh na pan ahi maw? Hong thum ing ci-in ah Pasian a dinga nasep a hahkatte pen a zahtak huai, zahtakna piak ding kilawm hi cih hi. Tua ahih manin hih lai-ah nasep hahkatna koi pia uh pen nasep hahkat i cih takteh deihtaka khua-ul suak lianga nasepna bek zong a gen hi lo maw hih lai-ah. Gentehna-in ei a company nasemte in thei ding mite tha bel tawl maw? Company nasep pen sem in ah zingsang nai 8 pan nitak nai 8 ahih leh nitak nai 8 te bangmah nunghei om nawn lo, nutsiat hi lel ei maw, i tawlta zong tha tawl hi in ah. Ahi hang hih lai-ah Pasian nasepna sungah pen thatang thasana tawlna bek hi lo in ah lungsim maw, lungsim tawng tawh lunggim sinkhamna ci mai ni maw? Tua a kihel mahmah nasep. Tua ahih manin ah Pasian nasem, pastorte nasep i cih pen a hun ciangtan lian zong om thei lo. Hun bit mahmah nasep hi mawk ahi ve. Nai 40 le nai sung khempeuh a pumpi nang kiang om lo hang, siate a lungsim pen nang kiang om ahi ve. I siate ei kiang hong pak zawh det lo hang, a lungsim uh ei kiang om ahi ve. Tua pen nasep hi mawk ahi ve maw? Tua ahih manin siate nasep pen a zahtak huai le a pahtak huai mahmah nasep hi. Tua ahih manin pahtawi ding a kilawm hi cih tuni-in ah kipulak nuam hi ing ei. Timote masa a lian 5 neu 17 ah, pawlpi sung ukna le makaih siamin thuhilh le thugen hahkat tawh a thuah upate pen thaman a zah nih piak dingin kilawm hi, ci maw. Sawltak Paul in ah thaman a zah nih in ah piak dingin a kilawm hi, ci-in hi zong muhdan bel a tuamtuam um. Thaman a cihte a mailam a en leng meigong citakte pen pahtak huai, pahtakna piak ding hi, ci-in ah a genna om in ah, tua tungtawn pawlkhat in ah meigongte sangin zong a zah tamzaw in ah Pasian nasemte pen pahtawi ding hi, thaman piak ding hi, cih a gen zong om. Muhna tuamtuam pawlkhat in ah, amau pen hih lai leitung bek hi lo in ah kha tawntung nuntakna ding dong in ah thaman ngah dingte hi, ci a kipan in ah, te pawlkhat in ah bangbang hih leitung mahmah zong a thaman mahmah, hih a thaman mahmah zong a zah nih a piak ding kilawm hi, ci-in ah Pasian a ding nasemte tungah thaman piak ding kilawm hi, ci-in ah Sawltak Paul in ah na na gen hi. Tua ahih manin siate pen den a gensa mah bangin ah hun bit mahmah nasep hi. A pumpi un a sep loh laitak na a lungsim un sem hi. A ngaihsutna un sem hi maw. Pawlpi a ding gel in ah pawlpi mite a ding thu hong ngetsak hi. Tua pen siate i nasep pen a hun bit mahmah hi a, hun sehsak theih loh nasep hi. Tua ahih manin sia i cihte zong mihing mah hi in ah, siate pen amau mimal vai zong na nei veve hi maw. Innkuan vai zong a nei veve hi. Pawlpi vai khempeuh, pawlpi mite vai khempeuh a pua uh hi. Tua ahih man khat veivei siate pen mi mai-ah kilawm ding bang a kong nuih teuto hanga ka lungsim a nuih loh hun tam mahmah thei hi ve. Tua pen pawlpi mite in siate siamahte theihsiam mahmah ding mete. Mi mai-ah kilawm ding bang i nuih teuto hang i nuih zawh loh hun tam lua. Mi theih loh kala i khitui luan hun zong tampi um. Pasian nasepna sungah tua pen khat le khat i kipuakpih siam ding, pawlpi mite in zong i siate a bangci lawm lawm tua ci a ci i kicih khak loh ding. Bang hiam cih amau puak pen vai lian mahmah. Ahih manin ah siate pen i puakpih siam mahmah le thu-um mite in i theihsiam mahmah zawh ding pen nakpi takin ah a thupi hi ci. Tua ahih manin a gim a tawl hun zong om ahih manin i puakpih siam ding kisam. Paikhiatna lian 17na hi mete. Israel-te Amalek-te tawh in ah Rephidim ah kido laitak uh mete. Mosi in ah a khut a lap laisiah Israel-te in gal mainawt mete. Mosi in a khut a khiat leh Amalek-te in mainawt. Tua hi teh mipite in suang khawng ciansak in ah Mosi kingapna bawlsak. Tua bek hi lo in ah Aaron le Hur in ah pai ngiat a khut a vei le tak a langkhat tua letpih in ah Mosi a khut a kham a, a khut a khiat khak loh nangin khat in a vei pan Aaron le Hur in khat a tak pan len in ah Mosi khut dompih uh ahih manin Israel-te in gal zo ahi ve. Tuni-in i pawlpi sungah i pawlpi cinam a mainawt semsem zawh nang pen i siate i vei le tak ah i din a i lappih ding kisam mahmah hi cih maw. Bang hiam cih leh amau pen pumpi bek tawh nasem hi lo, lungsim ngaihsutna tampi tawh nasem ahih manin ah tuni-in ah tua pen i pahtawina hisak ni mete. Siate ding thu i ngetsakna pen i pahtawina hisak zaw ni. Siate vei le tak a ding a i dompihna pen siate i pahtawina hisak ni cih tuni-in ah Topa min tawh kihu kingen kithum nuam hang ei. A nihna ah note hong makaih ci-in ah hih lai-ah note hong makaih a cihna sung note mai-a dinga Pasian a koih mete. Note mai-ah, note tanga hong makaih ding, hong lamlak ding, hong hilh dinga Pasian in ah a koih cih. Hih lai statement in ah pawlpi sungah nasem sia siamah i cihte pen mihingte in teel a i koihna tawh a kibang hi teh hang, a taktak in ah tua hi lo zaw in ah Pasian in ah teel in ah Pasian koih mite hi zaw hi. Amaute pen Pasian minu hi in ah, amaute pen Pasian mipa hi a, eite sungah Pasian in ah hong sawl mite hi ci ahi ve. Hih statement in maw, tuate Hebrew in ah amaute pen Khristian ki-itna lim a langsak nasepna a semte hi ci-in ah. Tua ahih manin eite ading hih lai-ah Thessalonica masa sungah hong gen mah bang eite siate i cih pen Pasian eite hong makai dinga hong koih, hong sawl, ama nasemte ahihna pen i mangngilh loh ding, ei le ei kikoih tawm mawk khawnga a sem hi lo zaw inah Topa inah hong koih ama minu ama mipate ahihna tua tel mahmah peuh leng vai khempeuh lem mahmah ding hi cinah ngaihsun ing. Tua ahih manin Pasian ama dinga a koih ahih manin eite mai-ah ama nasem dinga hong koih i siate ahih manin Pasian inah ompih hi. Pasian thupha na pia hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sung tampi i gen ding om. Moses inah Kush mi numei khat zi a hong neih teh Miriam inah na gensia, na langpan ci ni ei. Ama dinmun pan zong a khialh luatna mu khol lo. Pasian in Israel mite makai dinga a seh makaipipa inah a mite tenpih lo in minam dang khat a tenpih teh amau Israelte peuhmah in minam dang peuhmah pen Pasian mi dia zong ngaihsun thei lo hi mawk ahih ciang maw? Amau a ding pen ahi mah ahi ve. Pasian a itna zong hi, a minam a itna zong hi. Miriam pen ngaihsun leng i mawhsak nang om lo hi. Ahi hang Moses pen, Mosi pen Pasian makai dinga a na seh, a na koih, a na teel mipa ahih manin thuman tawh kibat hang a nasempa tungah Miriam in a mawhsakte Pasian thuak zo tuan lo mawk hi. Thuman tawh kibang ahi phial zongin a nasempa kisukkhak teh Pasian lungkim tuan lo a, Miriam thakhat in phak lian hi ci mawk ahi ve. In Lai Siangtho sung tampi um mete, Kumpi nihna sungah zong kamsang, Pasian sathau nilh kamsang Elisha mete, amah zong mel hoih khol lo hi kha ngel di ven maw? Talkolhpa ci mawk uh ahih ciang maw? Naupangten talkolhpa, talkolhpa ci a ko bawl ahih cianga vompi pai in a 42 a ina naupang thakhat thu a vompi in bal nen mawk ahi ve. Pasian a nasemte pen hum mahmah veve. Tua pen tuni-in ah Pasian eite a ding i mai-ah hong koih, eite tungah a koih a nasemte ahihna pen tel mahmah ni. Tua ahih manin a nasemte a hum Pasian hi cih tuni-in ah i phawk ding mete. Ina, Sia Lian zong tampi thei ding, Sia Pau Pin zong tampi thei ding. Kei zong tun Pasian nasepna sung hun bit a, pawlpi a hun bit a ka om den zawh loh hang, kum 21 sung bang hi ta in ah, i mit a i muh zong tampi om veve. I gen dia kilawm kei zong ci ni ei maw? Ina mimal in bel gen ding zong om tuan kei in ah, ahi zong Pasian in a nasemte pen a ompihna teci pang ding long i pan nading om veve. Tua hi teh Pasian nasemte pen Pasian hong sawl hi ci-a teltaka i it a i zahtak leh a hampha hi hang cih tungsiah i gen ding dang om kei hi. A it siam a zahtak siamte a hampha hi lel hang cih tua tuni-in ah siate pahtawi ni-in ah kiphawksak nuam hang. I theih loh i gen om tuan kei maw, i theihsa hi ta leh kiphawksak zel kul e maw? Kiphawksak nuam hang ei. Ina thumna le a tawpna maw? Amaute pen eite hong hilh, hong makaih, thu hong hilh dinga Pasian in ah hong koihte uh ahi ve. Hong hilh ding mete. Ina amaute hong hilh hi in ah, hih kammal sungah nouthetio ci-in ah thu nem, nem bang i daval ding mah hiam thei kha ngei. Zolai zong i gelh dan a tuamtuam hi in ah khat veivei simak gawp thei mawk in ah. Thu nem tawh hilh mete, lamlak makaih. Hih lai-a Efesa sunga, Efesa lian 6:17 in ah Khristian ngeina tawh kituakin tai-in hilhin panta un cih zong hi mah, hih kammal mah hi in ah, khat le khat thunem tawh ki-itna kideihsakna tawh hong hilh i siate hi. Richards in ah hih admonishing i cih thuhilh, hong thuhilh pen thukhenna le mawhsakna cih lam hi lo zaw in ah khat le khat ki-itna tak tawh, kideihsakna tak tawh kihilh, kipantah cih lam hi zaw hi ci-in ah Rom a lian 15 a neu 14, Kolosia 3:16na sim leng kitel mahmah hi. In ei thu-um mite pen khat le khat a kihilh ding, khat le khat a kihuh ding a Paul in ah hong limsawl mahmah. Khrih thu a cingtakin ah note tungah hong om henla, pilna tawh khat le khat thu kihilhin na kitai un ci-in ah sawltak Paul in ah hong gen ahi ve. Tua ahih manin eite pen khat le khat Khrih tukum i thubulphuh bang a cingtak i suah theih nangin ah hilh a kisamte i hih manin tua dinga zong i siate Topa in ah hong zat, thupha hong piaksak i siate hi. Hih lai MacArthur in ah hih pen counseling i cihcih mite, kuppihna lampangin zong na lai-in ah khat le khat kikuppih, tua mun ah tua hi zaw leh, tua hi zaw leh ci-in ah ngaihsut kipiakna, tha kipia, kitawsawn, kihanthawn cih kammal lamin ah na na zang. Tua ahih manin siate in pen hong hilh le zong hong hilh ding mah hi. I gamtat zia, i luhek zia khatpeuh ah hong genna om le zong tua hong gen ding mah Pasian hong sawl ahih manin ah i siate pen hong hilhna, hong genpihna om le zong, aw, hong it hi zaw hi cih lama i sansiam mahmah ding. Bang hiam cih leh amau pen hong hilh ding mah Pasian in hong sawl hi zaw maw. Tua ahih manin siate hong hilhna khawng pen i telkhial het loh ding. Hebrew 12na a neu 6na sungah Topa in ah a it mite thu hilh a, ta taktakin a ngaihsut mite a tai hi, ci hi ve. Pasian in a it mite thu hilh, ta taktak a neihte tai. Pasian zia hi tua pen maw. Tua ahih manin siate siamahte in hong hilhna hong taina om ciang zong khasiat ngaihsut lo zaw a, hong itna hi zaw ta a cih tuni-in ah i sansiam ding maw, tua zong kipulak nuam hang. Ei mi sungah ken ka lungngaih ngaih thu khat pen, tu sung khempeuh zong ka lungngaih. Ken tu laitak ka laibawl pen bang hanga pawlpi kitam, pawlpi sungah bangin pawlpi kitamsak a, bangin pawlpi kipumkhatsak thei hiam cih. Hi na, tua ka lungngaih kawmkawm a hong suaksuak pen bang hiam cih leh, ei Zomite pen thu kihilh a ut mel lote hi leng kilawm kisa ka hi ve. A hilh nuam vive. I vekpi a hilh nuam hi na, a ngai zaw sawn ding om lo ve. Media mahmah in leute thuhilhna vive kimu kha e. A thu ngai dia kinging kuamah om lo. En ei biakna nasemte sungah zong kei a kipan kei hong kingaihsunsun e. Hih lam a ten a zat mahmah khat pen mentor cih nei mahmah uh hi ve. Ei mi sungah tua pen kizang thei tak nai lo hi tam ci ka hi ve. Tua pen zong i buaina khat ahi tam ci ka hi ve. Ei pen thu kihilh ding ki-ut khol lo e. Khat in hong kihilh leh heh sawm pahpah mawk e, mi in hong deihsak a hong gen pen maw. Amah zong bang hi tuan hiam peuh ci, a tate zong peuh va ci pong mawk. Mi in ei a ding hong deihsak kim lai pen in ama ding teng va kawk ban kawk kei e. Tua pen ei mite in zong mentor cih, mite thu hong hilh thei ding, hong pantah thei ding pen biakna nasemte in zong neih huai, a kuakuan zong neih huai maw. I muan mite in i nuntakna sung hong hilh thei ding, hong pantah thei ding cihte pen dot huai mahmah. Siate khawng zong dot huai mahmah hi nuntakna sungah. Tua pen i kisap khat in mu ing. In kidong khol lo in kihilh lam vive hi zaw hi. A dong ki-ut khol lo, a hilh ki-ut zaw. Thu khawng hong don kinei leh hong hilh kik zel e, pawlkhat in maw. Ei i uk lam pen a hilh lam vive uk pian in. A dot lam ki-uk pha lo e. Tua khat pen i minam sungah i buai simsimna khat, i bul khat zaw hi khat tam ci pian ka hi ve. Kidong a kinei leng a hilh kik thei cia maw. Tua ahih manin siate pen Pasian in ah a lam a lah lah eite hong makai ding a teel ahih manin ah a dot huaite zong dot huai hi maw, dot theih ding zong thupi hi cih tuni-in ah kipulak nuam hang e. In tua ahih manin tuni-in ah siate pahtawi ni, appreciation mite, appreciate i cih takteh amau bang hi a cih thei a tel a, tua tungtawn a a piang thu maw. Tua ahih manin den i gensa mah bangin siate pen Pasian in hong teel, Pasian in hong koih, eite mai-ah ama tangah nasem dinga Pasian hong puak hi cih pen i tel mahmah ding. Pawlpi deihna bangah nasem dinga khasum kipia hi cih peuhmah i ngaihsut khak loh ding. Pawlkhat inn lam bel thei lo, Kawlgam khawng bang upa hang vang lakin no khawng khasum kipia sa a ci ngam om mawk uh hi ve. Tua dana siate pen i ngaihsut khak loh ding maw. Tua dana i ngaihsut khak het loh ding pen thupi mahmah hi cih tuni-in ah khasum i piak man nasem hi lo zaw in ah, Topa ding kipia i hih manin i itna i zahtakna tawh i hih zawh zah i piak hi zaw hi. Ei koih zong sangin Pasian hong koih hi zaw hi cih pen tel mahmah a, tua tungtawn in ah i pahtawinate i piak ding pen nakpi takin ah kilawm mahmah ding hi. Ei mi bang pen khasum tawh, khasum vive tawh biakna sung zong kalsuan kik bilbel i hih ciangin a hoihna zong om. In ah Kawlgam bup Tuiphum kipawlna bangah kei bang ka na kihel teh ka muhkhiat pen bang hiam cih leh Kawlgam sungah Tuiphum convention teng sungah ei Khamtung khawng pian, CBC le ei Tedim lam teng khawng pian pen sawm ah khat manta kipia, sawm ah khat zum ah manta kipuak hi in ah, tua lote na mau tua dan nei se lo e. Inteh MBC bang kipawlna cih khawng zong a ei dan a percent tawh hi se lo. No tukum bangzah cin ko teng 5 cih leh aw teng 5 a kici tua tua pai hi lel. In ah amau sawm ah khat tun ko kei bang Judah ka sep lai in ah ka seppih lawmte pen a khasum uh 20,000 khawng ahi ve. Convention pan a piak uh. Ei a pen teng a teng ka nan bang teng 2 bai ciah amau lamdang sa tam sa lua. MBC zum a te mahmah 50,000 khawng kipia hi lel ahi ve taktak a. Tun bel ei mite na makaihte khasum khawng hong et lawm to zaw den a beisa bang ko lut tung ciangciang khawng bang 50,000 khawng hi lel ahi ve. Amau pen amau kilamzia khat ei tawh na kibang lo e. Kei bang tua amau 20,000 khawng ci-in ah hua Sian lamah Lungian i la khan omte pa pai in ah amau hih mawtaw hoih pi vive hong zang uh e lawmten amau gam ah. A no khasum 20,000 ci a bang mawtaw koi ci lei a bangci nuntak na hiam ka cih ciangin amau pen khasum 20,000 hi in tua zong hong kipia mel kei e ci lai uh e. Amau kimakaih dan pen gentehna hiah siapa, siapa pi ahih leh pawlpi sung pan nih le thum a muante un ah no innkuan in siapate innkuan thei vo ci a amau kum simah tavuan kipia ziauziau uh dan ahi ve. Khasum kipia mel lo. Tuaten va hawh in khedap bang kisam, an uh bangzah kisam, sathau bang kisam, meh bang kisam ci-in va en in va puak uh. Mawtaw khawng kisamsan mawtaw khawng leisak hi ziau. Amau tua dan a na pai uh e ci a amau i khasum pen genna vet om nawn lo e. Ei pen i khasum i nuntakna pi pan khasum i kipiak pen pia thei kisam ah mai na tua khawng tua pau lo lo in ki-en zo nawn het lo e. A siate nuntakna kikal en leng amau khasum sang lo a bat hanga nuntakna i tawh kikhaih lo leuleu e. Pawlpi mite in et cih takah en uh. Pumvak uh hi mai. In a convention dang tampi takte Kayin lam khawng tua ci mute, Kachin lam khawng, Wa lam khawng, Sian lam khawng tua dan vive amau a na pai uh na hi e. Tua ahih manin siate thei a, haksatnate zong theihpih a, i hih uh theihte huh a panpih a, puakpih a, khutlappih a, thu ngetpih a, tua pen i nuntakna pen siate i pahtawina hi zaw hi cih mete. Tuni-in ah siate pahtawi ni-in ah mailamah i nuntakna sung siate a pahtawi siam kim zo ciat in Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Ka tawpna dingin ah Efesa lian 4 a neu 16na i simkhawm thei tam maw? Lem mete, lem a mukhopte in simkhawm ni maw? Ama ukna mangin pumpi na a tuamtuamte a kituaktakin kizom a, amaute limtakin a kizop diamdiamna hangin pumpi pen pum khat a suak thei hi. Pumpi na a tuamtuamte in amau sep ding ciat hoihtakin a sep uh ciangin itna hangin pumpi khangin a cingtak a suak thei hi. Eima sep ding ciat i sep takteh Khrih pumpi khangin ah eite suah cingtak hong suak ding hi. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.